Huriani Tuhatta di bagasan Yesus Kristus, tapasada maruhatta martanya kita. Damin ni debatana sumurung siyan sa luhuk na roha. Ihima mangaramoti akate-ate dok pikiramu na di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Makuling mahuali Tuhan, nungarade hami sa luhuk na lahom manangin hatam. Di bagasan Kristus Tuhan. Amin. Hatani Tuhan nasa artuhita di bagasan partikyanon. Dienek mai sian buku 2 Timoteus bidu 2. Mamuka mai sana sada masoho saat tuai 10 tolu. Songono mahata ni Tuhan. Ope ale anaha margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Jadi ma binegem sian au dedo pani torop sitidangi. Ima pasaha tuhalak haposan akan atau mengajari na asing. Gabedongan manaon haporsuam maho. Songon parangan nadinggan di Kristus Yesus. Dangolo alit parporang tuak kaulaon padaraman. Asa halomuan ibana dina masuru ibana. Nang namarsyadu pe, dang dipertupali ia sotigor para luanna. Ikon siulahau mai, jimolo taruli di parbuena. Atu sinahodoki, ay lehonon ni Tuhan ido tuhoroha mangarti salunay. Paingot-ingot ma Jesus Kristus nang dipangulo siyan akanamate. Na siyan pinopar ni si Daud. Hobar tuna hubari tahon ni. Ala ni ido au manaw na porsuk pola tarate songon siula hajahaton. Aladang tarate ang hata ni debata. Di bahani bengek dorohakku manaon sa luhut nay. Ala niyak ka na tarpilit. Asado na sida taruli di haluaon. Na di bagasan Kristus Jesus. Doho dia sangapon sa liling-liling nay. Haposa doha taon. Anggo dongan na dohita tu hamatean. Donganan namanang tu hangoluan. Anggo benget tita manaon. Rak mangarajay mahita sugut. Molo maswadahok kita. Do may bana maswadahok kita. So haposa pehita. Tong do haposat anggo ibana. Adang tarswadahot sa dirina ido pajahon na. Hurian ni Tuhan na hinolongan di baga sa Tuhatta Jesus Kristus. Tatu molo adong jolma manugyo kita mangulahot akan nadinggan asa taruli asa marolopolop asa martua kita. Pastido hatop taoloy jala hatop taulahon hobar tu panuron. Alay di bagasan turpu jemi taon marasing do tupad dohani. Ditogihon Apostel Paulus do si Timoteus asa totong ibana gabedongan ni aposteli manan haporsuhon. Gabedongan ni aposteli mangadupi akka parukilon. Jala gabedongan ni aposteli mabaritahon akka hata di Tuhan. Damang dahin ang nanolongan di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Ganup jolma na diigil di bagasan ngoluna padahon akahaporsuhon na diigil di bagasan ngolu songo dia do asa dapo akapadaraman asa martua asa marolo-polo bahkan ragam do di patupa jolma asa dapo datu di bagasan ngoluna
Ale manginang nenolong nga dibaga sa tuat Yesus Kristus. Sudijul memangigil las ni roha. Ale faktana dag sudijul memarlas ni roha. Sudijul ma neng pasidikon akka parukilon akka haporsuhon. Ale sudidu jelma hiamanaon na porso. Damang dinang nenolong nga dibaga sa tuat Yesus Kristus. Basa ditogion aposteli si Timoteus asa do manan haporsun na songod dia. Haporsuhon naneng adopan ni si Timoteus di bagasan akka pakubasyon na ditonga-tonga ni Huriay. Ima haporsuhon ala makajongjokon hata ni Tuhan. Ima haporsuhon ala mabaritahon barita nauli taringo tuhaluaon na pinasa ni Jesus Kristus. Haporsuhon ala mangulaw ak kahatigoran di bagasan parngolon. Basa gabi haporsuhon. Saluhut na gabi haporsuhon. Disiala gudang jolma dang satuluk tu haporsyawdi. Gudang jolma mangalelehi akka julma partigor. Jala gudang julma na nang pamatehon akka parbarita na huli. Huri nenolong nga dibaga sa tuat Yesus Kristus. Dibagasan panogion na pinasaha ni Apostol Paulus. Dibayan apostelido sa tudos-tudos. Sa halak parbarita na uli. Dos semay mana tu sa halak prajurit. Na so makarikoton akka hal padarama di bagasan parngoluan. Sa halak parbarita nauli dos may tujolma na marsyadu. Manang di bahasa Indonesia dekon olahragawan. Nekoto tong ibana mangalati dirina. Saaha na pinarsita ni rohana Jupang. Barbarita nauli dos semai songon pangula. Na totong iba na mangula akka ulaw na paima Jupang tikina mamanen. Jala taruli ibana di parbuina ni ulana. Jala asaboy taruli madapoton akka nadinggan butuh kerja keras, butuh ketekunan, butuh kesabaran, butuh pengorbanan. Maka pengorbanan yang lebih penting sehingga lewat pengorbanan itu akan ada sebuah penderitaan yang tidak terbilangkan, yang tidak terbahasakan. Penderitaan yang membuat diri ini seakan-akan hancur lebur. Tetapi dengan iman percaya dengan keyakinan yang benar. Akka ulaun na diulaun akka parbarita nauli. Ditikina Jupang las niroha. Alay dang hobartu pangatusion manang tikita. Hobartu lomo niroha ni debata. Do tutiki ni debata. Ano ni damang din na nalonga di baga sa tuat Yesus Kristus. Dia tidak kon apostelido. Songo dia holong ni debata na totong sahat tu bagasan parngulun niya ka ganup julma. Songo dia holong ni debata na totong mabay kita gabi haposan. Songo dia debata nang gabi haposan di bagasan parngulutta nang pehita dang gabi haposan dope. Alani damang dehinang nanolong di bagas sa tuat Yesus Kristus. Hobar tu jahan na sahat tu hita di bagasan partikyanon. Didok tu hita doho manaon na porsuk songo parangan ni Kristus. Ahado na naing botot tahasan hata ni debataon. Na perjulus sahali akajolma na porsia di bagasan parngolon na si ganupari. Ikototong ibana hot di bagasan hatigoran ni debata.
nang pegunang akasi taono di bagasan parngolon. Penderitaan yang kita rasakan, yang kita alami, sesungguhnya bukanlah penderitaan karena disebabkan sebuah dosa, sebuah pelanggaran, sebuah kelalaian. Tetapi penderitaan bagi orang benar adalah bagaimana dia harus mengorbankan segala sesuatunya untuk menunjukkan kebenaran di tengah-tengah dunia yang tidak benar ini lagi. Yang artinya seperti apa? Kita sekarang ini diperhadapkan dengan dunia yang sangat kacau. Kita sekarang ini diperhadapkan dengan dunia yang penuh ketidakadilan. Kita sekarang ini diperhadapkan dengan dunia yang penuh dengan penindasan. Maka selaku orang yang ikut menderita sebagai prajurit Kristus, harus senantiasa mengorbankan segala sesuatunya untuk menunjukkan kebenaran sebagaimana yang Yesus inginkan di dalam kehidupan kita. Maka penderitaan kita bukanlah penderitaan karena disebabkan oleh pelanggaran dan dosa kita. Tetapi penderitaan kita adalah sebuah penderitaan karena mempertahankan kebenaran sesuai dengan kehendak Kristus. Alini damang day na nalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molotung pehita marsi taunon di bagasan parngolotta. Dada alani akapangalahotta na rumar sa ado panidebata. Alay si taunoni alani akahatigoran. Memang do manginang mangoloy hatan ni Tuhan. Do neng bongot tu bagas ni debata tu gereja ibaratna. Harus ada pengorbanan di sana. Iko ni mata korbaton do tikita ta korbaton ima ari-arita ta korbaton dirita. Alai justru di bagasan akka pengorbanan na tapatu paima. Takas taboto. Nagabi haposan ni debatado hita di bagasan ngolutta si garupa. Ima na percaya. Napaduaon damang dahinang. Ninolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Siyan hata ni debatahon. Nang diajari tu hita garup marsada-sada. Akajolma nama na porsuk songon parangan ni Kristus. Berarti ibana ikon gabe haposan. Jala di bagasan haposan itu tok ibana bengek maroha di bagasan akolot. So nari manginang. Taban maju ada ruji-ruji di bagasan parngolot. Buah hita di tengah-tengah rumah tangga ta. Ngagabe haposak kita. Manang selalu dope hita di bagasan parumah tangga di bagasan ngolus 3 hari. Selalu dicurigai dan gabe haposan. Alemer hiti-hiti hata di Tuhanon. Alana Kristus na tahapor siyay. Gabe haposan di bagasan parngolota. Totok iba na makaholongi hita. Nakita pe. Ikumiyang mahita di bagasan holong ni Jesus Kristus si. Iko gabi haposan mahita di bagasan nakangulutta si gano pare. Jolma. Nagabe parangan ni Kristus. Iko gabi haposan di bagasan ulo na si gano pare. Naparpudi sa halidamang dahinang. Siyan hata ni Tuhanon. Neng takasma di pasahat tuhita. Asa totok kita marbengek ni roha. Manan akka namasa di bagasan parngolong. Marbengek ni roha. Berarti dang gabi marungutungut. Molotung pero akka na adul siya roha do pikiran. Marbengek ni roha. Dang gabi mardadi. Sumurut hapor siyaon. Ditikiro akka hasusaat. Ale marbengek ni roha. Totong diulahon. Nang di bagasan hasusaan nang dibagasan akka hinauli totong marbengek ni roha. Bengek ni roha hataridaan nagabe tapelehon do dirita gabe parangan ni Kristus. Bengek ni roha gabe hataridaan nang gabe parbarita nauli do hita hobar tulo mo ni roha ni debata hobar tu akka ulaut tas di gano pari. Ingot tamu na mamanginang. Hita kajol mana porseya.
Dituduh debata di bagasan Yesus Kristus. Asa gabi parangan nahita. Mabaritahon holong ni debata. Mabaritahon basa-basa di debata. Mabaritahon akahinahuli nang pinatupan ni debata di bagasan Yesus Kristus. Tulua portibion. Talumo bituhita aka manusia. Amin martangya kita. Molihat Tuhan hupasa rohanami tuho. Didenggan di basam di asini roham na toton dilihom butu bagasang ulu nami. Nunga taruli hai marhite-hite hatam. Ajari matutu hami. Asa totong marhaposan holang tuho sabing. Asa totok kay pataridahon. Nagabi parangam mudok hami. Di bagasan akang ulu nami si ganopari. Di bagasan Kristus